Zeet çekän vera, nadejda hem lübov duudular Rim imperiyasında. Onnarın anası Sofya erkän dul kaldı da savaşardı terbietmää kendi kızlarında sevgi, umut hem inan Allaha. Annadêr Komratdakı klisenin din izmetçisi boba Vasiliy. Büünkü gündä Ayoz klisä anêr bu dört Ayozu, angısı anılmış bizim hristian inanında, angısı var vera, nadejda, lübov hem onun anası Sofiya. Onnar deyni bizä var büük örnek, ani onnarın inanı, neçinki deyni, açan te o yıllarda, açan klisä kullanardı, bu ayozlar gösterilär kendi inanını, neçin onnar vardı üç uşak. Angısı vardı anasının Sofiya, ani dua edärdi, ani uşaklar, onun kendi uşakları atılmasın bu dooru inandan. Ölä dä olêr, ani anasının dualarınnan hem dä te o dayanmaklar, angısını geçirdilär bu üç kızçaaz, ayozlar, onnar bitki bitkiyädän kabledilär te o Hristosun, deyecez ki, venets, angısı yukarıdan onnara geldi. Neçinki deyni onnar Hristosun adın için, inan için onnar zeet çektilär. Gagauziyanın yaşayannarı büük saygılıklan danışêrlar bu ayozlara. Zerä sayêrlar, ani onnar zeedelederlär bu dünnedä umudu, inanı hem sevgiyi. Надежда, вера, любовь Матери Софии. Ama insan hepsicii, kimin var bölä günneri, birazçık savaşêrlar tutmaa, yapmaa da birazçık dolaydakılar. Adetä görä, ayozlu Vera, Nadejda, Lübov hem onnarın anası Sofiya anması için bu günü Gagauziyanın hepsi kliselerindä geçerlär yortulu liturgiyalar. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, haberlär.